Zuov yie mienh muoz-doic yietc zungv oc. Ih zanc naaiv yie mbuo yiem naaiv Paaix Bangh, yie mbuo daaih taaih MV Mienh Ndoqc. Hnangv naaic ih zanc se tov แนะนำ deix norm-norm dancer oc. Yie nyei mbuox heuc Muangx Huonh oc. Yie nyei mbuox heuc Muangx Zingh oc. Yie nyei mbuox heuc Muic Zingh oc. Yie nyei mbuox heuc Liuz Zingh oc. Hnangv naaic yie se tov mienh muoz-doic yietc zungv ติดตาม yie mbuo nyei MV oc. Mv diuh nzung Mienh Ndoqc, tov laengz zingh camv. Siang-siang mbuo zaangc taux gaux, maiv gorngv lungh ndau lorz bun yie duqv nzengc. Tov daaih gorngv waac caux yie duqv yietc hnoi. Mbuo mingh haaix ndau meih yaac maiv bun nqoi. Ih zanc aengx